Students, welcome to Bio Library. Today's topic of discussion is it's day 3 of BARC OCES Biosciences exam guidance video. So in day 3 I'll be discussing about one, why is it that BARC has few very less number of seats for biosciences students. Like if you will check for chemistry and physics, there are a lot of seats, 20, at least 20 students are selected as TSOs, trainee scientific officers. But in case of biology, they are just, it's limited up to 6. So why is it that there is such a difference between the number of seats in chemistry, physics and biology? Okay, and in the second part of this video I'll discuss about how are we going to study biochemistry. That is the lesson plan of studying biochemistry, because after this video there will be just one video which will be released, that is BARC 2021 Biosciences exam paper, where I've discussed that entire paper. So you can watch that video. I'll release that video tomorrow morning, and from tomorrow evening we'll start biochemistry. I'm trying to make it soon because I think ऐसे अगर हम वेट करते रह जाएंगे तो your exam will approach and हम kind of बैठे ही रह जाएंगे. तो okay, so what did I say for Hindi medium students or students who understand Hindi is, आज हम दो चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में. फर्स्ट पार्ट में हम ये डिस्कस करेंगे कि BARC में जो बायो साइंसेस के ट्रेनी साइंटिफिक ऑफिसर्स होते हैं उनके लिए इतनी सीट्स कम क्यों हैं एज कम्पेयर टू केमिस्ट्री एंड फिजिक्स. जहाँ अगर आप देखने जाओगे तो यू विल सी कि केमिस्ट्री एंड फिजिक्स में सीट्स अप टू 20-20 तक जाती हैं, कभी कभी उससे ज़्यादा भी जाती हैं. तो ऐसा क्यों है कि बायोलॉजी के स्टूडेंट्स में सबसे ज़्यादा मैक्सिमम 6 तक रह जाती हैं सीट्स. दूसरी पार्ट में हम बात करेंगे कि हम जो सब्जेक्ट स्टडी करने वाले हैं, सबसे पहला सब्जेक्ट जो हम पढ़ेंगे वो है बायोकेमिस्ट्री. तो हम बायोकेमिस्ट्री में कितने लेसन्स रखने वाले हैं और कितने दिन में या फिर कितने लेसन्स में उसे कंप्लीट करने वाले हैं, एंड सब्सिक्वेंटली उसका मॉक टेस्ट कब रखने वाले हैं. ओके, तो लेट्स स्टार्ट द वीडियो. First, let us talk about the fact that why is it that there are few, very less seats for BARC Biosciences students. So what happens is, after a training of 1 year at BARC Mumbai, you are posted, not you, but exactly the students which are selected for the TSO program, Trainee Scientific Officer program, they are recruited in various departments of DAE, Departments of Atomic Energy. Okay, for chemistry and physics there are a lot of departments जो कि different places में है. कलपक्कम में है. देर आर सर्टेन प्लेसेज इन इंडिया जहाँ पे आपके जो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री हैं उनके डिपार्टमेंट्स हैं, बट सैडली बायोलॉजी का कोई डिपार्टमेंट आउट ऑफ मुंबई नहीं है. तो जो आप रिक्रूट होते हो वो मुंबई में ही रिक्रूट होते हो, एज एन यू हैव टू वर्क देयर. तो आपके लिए सीट्स सिर्फ मुंबई वाले डिवीजन तक ही रिस्ट्रिक्टेड हो जाती है. देयरफॉर देयर आर वेरी लेस नंबर ऑफ सीट्स बिकॉज द स्टूडेंट्स हु गेट सिलेक्टेड इन बायोलॉजी हैव only one option of working in Mumbai. Okay, so अब हाँ, इससे रिलेटेड एक और क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं, दैट व्हाट हैपेंस if say for example you are doing PhD. Okay, PhD first year, second year, third year, whichever year you are in. Say for example you are studying at a level of doctoral degree, है ना. Can you give a BARC exam? Yes, definitely you can give BARC exam. The only condition is your age. If your age allows, if according to the age eligibility you are eligible, then yes, you can give the exam. तो इस केस में what will happen to your PhD? In this case, if you get selected for TSO, you will have to leave the place, and then you can, depending upon the situation, if for example you are at a third or fourth year of your PhD, up to the completion of your PhD, then in few cases, it can happen that you can wind up your work and then join as a TSO, although the training program will start at the date itself, but you can take permission or you can you can work to and fro and then complete your PhD here as well, because यहाँ आपको कम टाइम लगेगा. ओके, बट इन सच केसेस जहाँ पे आप फर्स्ट ईयर में हो, सेकेंड ईयर में हो, जहाँ पे आप बहुत प्रिलिमिनरी वर्क कर रहे हो, ट्राइंग टू बिल्ड अप योर प्रोजेक्ट, उस केस में यू हैव टू ड्रॉप योर PhD.
फ्रॉम दी रेस्पेक्टिव प्लेस जहाँ से आप पीएचडी कर रहे थे, एंड देन यू विल गो टू बीएआरसी, यू विल कंप्लीट 1 ईयर्स ट्रेनिंग साइंटिफिक ऑफिसर प्रोग्राम। उसके बाद 1 ईयर के गैप के बाद, माइंड यू 2 साल टोटल लगेंगे, यानी कि एक बार यू विल कंप्लीट योर टीएसओ प्रोग्राम, देन आफ्टर 1 ईयर्स गैप, दैट इज टोटल after total 2 years you will be enrolled in HBNI Mumbai for PhD program। ओके क्लियर। तो अगर आप पीएचडी वाले स्टूडेंट हो और आपकी एज अलाउ करती है तो डेफिनेटली आप एग्जाम दे सकते हो। फर्स्ट सेकेंड ईयर में हो, अगर प्रिलिमिनरी कंडीशन है, बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट बिल्डअप नहीं हुआ है, तो इनफैक्ट वैसे भी आपको छोड़ना ही पड़ेगा। ये डिपेंड करता है कि आपका कितना काम रह गया। अगर इतना काम रह गया है कि उतने टाइम में जो कि बीआरसी आपको अलाउ करता है, इन दैट बफर टाइम इफ यू कैन complete your PhD work, then I think ये possible है। otherwise you will have to leave or quit your PhD from the place you were pursuing from, and then आप उसे HBNI से pursue करोगे। बट उस केस में आपको जब ज्वाइन करोगे BRC उससे 2 साल का गैप लगेगा, लाइक TSO ट्रेनिंग कंप्लीट करोगे 1 साल का गैप, एंड देन ओनली यू कैन एनरोल। ठीक है, उसके बाद आप डिफरेंट डिविजन्स में काम कर सकते हो, राइट। इनिशियली ये सीट्स होती बहुत कम है क्योंकि आप मुंबई में ही काम करते हो, बट आई हैव सीन पीपल वर्किंग इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया एज वेल। एज अ साइंटिस्ट वो डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया में वर्क कर रहे होते हैं, बायोलॉजी में भी। लेकिन वो सीट्स कम होने का रीज़न यही है कि जब आप TSO बनते हो उसके बाद आपकी पोस्टिंग नहीं होती। आपकी पोस्टिंग नहीं होती एज एन, जैसे जो ऑफिसर्स जाते हैं डीजीएफएस से जो जाते हैं, दे हैव टू कंप्लीट देयर एमटेक एंड बॉन्ड साइन होता है दैट दे विल कम एंड सर्व बीआरसी। और ऐसे ही जो इंजीनियर्स जाते हैं, क्योंकि ओसीई में एक वर्ड ई भी है, ई स्टैंड्स फॉर इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स। तो ये जो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट जाते हैं बेसिकली बीटेक वाले स्टूडेंट्स, वंस दे कंप्लीट देयर ट्रेनिंग साइंटिफिक ऑफिसर प्रोग्राम, डिपेंडिंग अपॉन कि उनके कितने मार्क्स हैं, उनका प्लेसमेंट होता है इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ इंडिया। लेकिन जो बायोलॉजी स्टूडेंट्स होते हैं वो मैक्सिमम स्टूडेंट्स जो है वो एक ही सेंटर पे रहते हैं, दैट इज सिचुएटेड और लोकेटेड इन मुंबई। ठीक है, तो बात होगी, 2 चीज़ें क्लियर कर ली हमने। पहला, why is it so कि there are very less seats for biology students, and second thing is can I give BRC exam or can I qualify BRC exam while pursuing my PhD। सिर्फ एक बार है, एज का बार नहीं है, तो कौन रोक रहा है आपको? जाइए एग्जाम निकालिए, एंड यू जस्ट जॉइन एज अ साइंटिस्ट देयर। पीएचडी आप उसके साथ ही HBNI से कर सकते हो, वो भी मुंबई में ही है, बेसिकली वो BRC का ही है। तो अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ दैट बायोकेमिस्ट्री, हाउ आर वी गोइंग टू स्टडी बायोकेमिस्ट्री। बायोकेमिस्ट्री के बेसिकली आई कम अप विद 6 मेजर लेसन्स, जिसमें कि सबसे पहला विल बी अबाउट प्रोटीन के बाद आपका न्यूक्लिक एसिड, फिर होगा लिपिड्स, कार्बोहाइड्रेट, एंजाइम्स, लास्ट होगा विटामिन्स। इतना इंपॉर्टेंट मैं नहीं समझती विटामिन्स, और जो मुझे मिसलिनियस चीज़ें लगेंगी वो हम विटामिन्स के साथ डील करेंगे। तो हाउ एम आई गोइंग टू डील इट, डेज मैं आपको फिक्स नहीं बता रही हूँ, क्योंकि हो सकता है योर एग्जाम विल बी स्केड्यूल्ड इन द मंथ ऑफ मार्च, तो मुझे भी जल्दी करना पड़ेगा। इन दैट केस मैं कोशिश करूँगी कि एक दिन में 2 वीडियोज़ भी रिलीज़ कर पाऊँ। अच्छा, मेथड मेरा, आप एक बार प्रोटीन की क्लास लेके आप मुझे बताना कि आपको क्लास कैसी लगी एंड आपके लिए वो सफिशिएंट है कि नहीं। मैं अपनी तरफ से एश्योर करती हूँ दैट क्लास इज गोइंग टू बी सफिशिएंट। आप उसे रिटन एग्जाम डेफिनेटली निकाल लेंगे। उसके जो नोट्स है वो मैं हैंड रिटन नोट्स बनाऊंगी एंड वो मैं टेलीग्राम के अपने ग्रुप पे डाल दूंगी। आज ही मैं ग्रुप बना देती हूँ, BRC बायोसाइंसेस 2023 करके। आप टेलीग्राम पे एक ओपन ग्रुप रहेगा, पब्लिक ग्रुप, आप चेक कर सकते हो। अदरवाइज अगर नहीं मिलेगा तो आप यहाँ कमेंट करेंगे या मुझे मेल करेंगे या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट करेंगे, और उसके बाद मैं आपको वो रिस्पेक्टिव डिटेल्स वहाँ पे दे दूंगी। अदरवाइज मैं वो एक ओपन ग्रुप बना देती हूँ, आपको ज्वाइन करना होगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। ओके, तो बात हो गई। ये सारे 6 सब टॉपिक्स करने के बाद आपका एक मॉक टेस्ट लूंगी मैं, जो कि होगा 2 घंटे का, जिसमें क्वेश्चंस होंगे। नंबर ऑफ क्वेश्चंस क्या बोला था मैंने कल, 100 नहीं करने हैं। मैं 150 क्वेश्चन बनाऊंगी, 150 क्वेश्चंस विल बी देयर, यू विल हैव टू डू देम इन 2 आवर्स। तो हम लाइव में, यूट्यूब लाइव में वो करेंगे। मैं देखती हूँ कि मैं 2 घंटे कैसे निकाल पाती हूँ, या फिर उसे ऑटो सेट कर दूंगी। अदरवाइज देखते हैं, लेना तो मुझे उसी टाइम पे है जो टाइम पे आपका एग्जाम हो रहा है। तो उस पूरे पीरियड में यू कैन इवैल्यूएट। अगर आप वो 150 क्वेश्चंस में बहुत अच्छी कॉम्पिटेंस दिखाते हो, इसका मतलब यू आर प्रैक्टिसिंग क्वेश्चंस डेली, एंड वो मैं आपसे एक्सपेक्ट करती हूँ इफ यू आर सीरियस कि आप डेली क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो। ठीक है, बुक्स मैंने सोर्सेज बता दिए हैं, पाथफाइंडर की MCQ वाली बुक। अब बात करते हैं बायोकेमिस्ट्री के लिए स्पेसिफिकली क्वेश्चन कहाँ से लगाने हैं। अगर पाथफाइंडर की MCQ बुक लगा ली है, अगर मैं आपकी जगह होती और मुझे कोई बता रहा होता, सीरियसली आई एम टेलिंग यू कि मैं अभी तक लगा चुकी होती हूँ वो बुक। तो कंसिडरिंग द फैक्ट दैट आई एम इन योर प्लेस
एंड मैंने वो बुक लगा ली है, एज एन मैंने बायोकेमिस्ट्री का वो पोर्शन लगा लिया है। तो मैं आपको क्या बोलूँगी कि आप गेट के क्वेश्चंस लगाओ। गेट में जो बायोकेमिस्ट्री का पोर्शन आता है उसमें बायोकेमिस्ट्री के क्वेश्चंस लगाओ। बहुत बड़े न्यूमेरिकल्स आप सॉल्व करने मत बैठना। आ सकता है रिएक्शन काइनेटिक्स का क्वेश्चन एज टू छोटा मोटा कि आप रिएक्टेंट प्रोडक्ट को थोड़ा बैलेंस करके क्वेश्चन की स्पॉन्टेनियस है या नहीं ये निकाल सको, यानी कि डेल जी निकाल सको। ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं। एंजाइम के क्वेश्चंस में भी न्यूमेरिकल आ सकते हैं, पीआई के भी न्यूमेरिकल आ सकते हैं, पर न्यूमेरिकल भी बहुत एक्सटेंसिव नहीं आएंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट्स अगर आपके क्लियर हैं तो न्यूमेरिकल्स उसी से सॉल्व होंगे। जब मैं क्लास कराऊंगी तो आपको बेसिकली 2 ही पार्ट्स में न्यूमेरिकल्स की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी, एक प्रोटीन में और दूसरा न्यूक्लिक एसिड में। कार्बोहाइड्रेट्स में ऐसी आपको कोई ज़रूरत नहीं है, और लिपिड्स में सपोनिफिकेशन नंबर होते हैं। सपोनिफिकेशन नंबर कोई पूछता नहीं है, ठीक है। फिर भी उसका एक ब्रीफ आइडिया मैं दे दूंगी कि सपोनिफिकेशन नंबर अगर वैसे तो आना नहीं है उसकी, अगर थ्योरी वाले क्वेश्चन में आती है तो सपोनिफिकेशन का क्या कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। प्रोटीन एंड न्यूक्लिक एसिड के जो न्यूमेरिकल की क्लास है वो अलग से डील की जाएगी। एक क्लास पूरी प्रोटीन्स की होगी, उसमें मैं पूरा प्रोटीन फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड डिस्कस करूंगी गाइज। आई डोंट केयर कि वो कितनी बड़ी क्लास होती है, क्योंकि मुझे उससे मतलब नहीं है। मुझे इससे मतलब है कि मुझे पूरा कंटेंट डिलीवर करना है इन टर्म्स ऑफ BARC वाले माइंडसेट से, क्योंकि मैंने जैसे पढ़ा था मुझे पता है उसके लिए कनेक्शन की रिक्वायरमेंट है, तो मैं कनेक्ट करके आपको पढ़ाना चाहूँगी। इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। थैंक यू एवरीबडी। इसके बाद जो वीडियो आ रहा है दैट इज़ मैंने जो इंस्टाग्राम पे अपलोड किया हुआ है वो वीडियो आ रहा है, एंड उस वीडियो में मैंने डिस्कस किया हुआ है क्या एक्सक्यूज मी, उस वीडियो में मैंने डिस्कस किया है तब 2021 में जो लेसन प्लान मैंने बताया था पर डे, मैंने आपको एक टाइम टेबल दिया था, इंस्टाग्राम पे दिया था, इसलिए बहुत लोगों तक आई थिंक वो रीच नहीं थी उसकी। तो वो जो टाइम टेबल था दैट वाज अकॉर्डिंग टू 2021 में वो एग्जाम, क्योंकि यहाँ कहीं हुआ था सितंबर अक्टूबर के आसपास, तो मैंने उसके अकॉर्डिंग आपको प्लान दिया था। आप उसको बहुत ध्यान से सुनोगे, क्योंकि मैंने आई जस्ट फास्ट फॉरवर्डेड इट, एंड मैंने एक पॉइंट पे सुना कि आई वाज टॉकिंग अबाउट माइक्रोबियल जेनेटिक्स, एंड माइक्रोबियल जेनेटिक्स मैंने आप लोगों को उस दिन बताया नहीं था। मैंने सिर्फ आई टोल्ड अबाउट क्लासिकल जेनेटिक्स ओनली। सो माइक्रोबियल जेनेटिक्स भी आती है, वो मुझे खुद अपने वीडियो से याद आया, ठीक है। तो आप उस वीडियो को बहुत ध्यान से सुनोगे। यू विल ट्राई टू थिंक कि ऐसे अगर आप खुद अपना लेसन प्लान बना सकते हो। बस एक रिक्वेस्ट मैं करूंगी, जो पढ़ रहे हो रिवाइज करो, जो नोट्स बना रहे हो रिवाइज करने के पर्पज से बनाओ, वरना मत बनाओ, बिकॉज उसका कोई यूज नहीं है। मे बी आपको लास्ट के 5 डेज में बहुत एक्सटेंसिव पढ़ना पड़े, एंड उसके लिए बहुत मोटे मोटे बहुत ज़्यादा पोथे अगर आप बना लोगे तो उसे आप रिवाइज नहीं कर पाओगे। सैडली मैंने भी बहुत बार किया है, एंड इसकी वजह से मेरे एग्जाम बहुत क्लोज जाके रुके हैं, एंड उसमें ना अच्छा होने की फीलिंग आती है ना बुरा होने की, क्योंकि फॉल्ट पूरी आपकी होती है। सो वट एवर नोट्स यू मेक फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ रिविजन ओनली. The notes which you can revise, you make only those notes, otherwise you don't have to make any notes, okay? कुछ भी सुन रहे हो, आपको अच्छा लग रहा है, ठीक है, आप उसको सुन लो, देख लो, लेकिन उसके नोट्स आप सिर्फ तभी बनाएंगे जब आप उसे रिवाइज करेंगे, वरना आपको अपनी पेन और अपने पेज को वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। ये बहुत टाइम बाद मुझे समझ में आया है। तो हम क्योंकि बहुत बार ऐसे नोट्स बना लेते हैं, बस हमें अच्छा लग रहा होता है तो हम नोट्स बनाते जाते हैं, बट अगर आप उसको रिवाइज ही नहीं कर पा रहे तो उसका क्या फ़ायदा है ना। तो आपको ऐसे ही नोट्स बनाने हैं जिसको आप रिवाइज कर सको, जो आपको दिखे। ऑनेस्टली आई एम टेलिंग यू, कुछ नोट्स हैं जो मुझे अभी भी दिखते हैं जब मैं क्वेश्चन सॉल्व करती हूँ ना, जैसे लिंकिंग नंबर है, हो सकता है थियोरेटिकली अभी बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट याद ना आए, बट उसका फॉर्मूला याद आ जाएगा। क्यों? क्योंकि कुछ ऐसे तरीके से लिखा था, कुछ इतने छोटे छोटे नोट्स बनाए थे, ठीक है। ऑन दिस नोट, थैंक यू एवरीबडी, कीप स्टडिंग। पढ़ना है तो पढ़ना है, ठीक है, जितना टाइम लग रहा है बस पढ़ो। एंड इसके बाद वो वाला वीडियो मैं लगा रही हूँ, और हम मिलते हैं कल मॉर्निंग वाले वीडियो में, एंड उसके बाद कल रात से हम पढ़ाई स्टार्ट करें, ठीक है। सो बाय बाय एवरीबडी। So I told you that I'll be coming live and I'll tell you regarding this syllabus for BRC written exam. So one warning is BRC doesn't release its exam syllabus. Therefore, I cannot take the surety that whatever I've made, that organization is going to, focus on that only. But at the same time, depending upon what the past pattern has been when I gave the exam, also my intuitive feeling that whatever the trend has been in the exams. So okay, hi Shubham, so can you let me know that whether or not I'm audible? Can you hear me? If yes, then tell me, we can proceed forward.
Can you hear me? I'll be assuming that yes, you can hear me because I'm not getting any answer here. So, okay. So I guess I'm audible because otherwise you would have mentioned. Yeah, okay, fine. I'm audible. Okay, fine. So the tentative dates for your exam is 5 to 12 of September, and we have around 1 month for the exam. Syllabus, what I have taken as base is CSIR syllabus only. So I'll be starting up with the first unit of CSIR till the last unit of the CSIR and what is important for BARC. Okay. So the first unit is molecules and their interaction to biology. So for BARC this unit is important, and what is important in it is van der Waals force, basically the interactions which are involved, stabilizing interactions, and in CSIR this unit comes along with bioenergetics. So if you're good with memorizing stuff, then it will be helpful for you because bioenergetics is really scoring unit. Okay, so try to memorize the pathway, try to memorize the energy yields, because the question can be a combination of 2 pathways, can be a combination of 3 pathways or something like that. Okay, so then comes enzyme and enzyme kinetics. As you all know, it's important for every exam. Right now DBT is approaching, it's on 14th of August I guess. So enzyme and enzyme kinetics, the questions which are asked in DBT are relatively different from this BARC questions because they are straightforward, they'll be easy. Like they'll ask you about competitive inhibition, non-competitive inhibition, and less of numerical from this portion will be asked. But then again, don't read the numericals, whatever is mentioned in Pathfinder is can be tackled, so you can tackle all of them. Thank you for joining. Everybody who's here can ask their question if they have. Okay, so enzyme and enzyme kinetics numericals I had not done during my time, but then again we cannot leave anything, we cannot take a risk. Then conformations and stabilities of protein and nucleic acid, again theoretical topics, so you can deal with it. Less important for BARC. Metabolism of nucleic acid and all that, like memorizing stuff, not very important, not at all important for this exam. Then coming to cell biology. So cell biology is a boon for you because it's completely theoretical, so you know what you expect in the exam from this unit. Okay, so if you'll revise again and again, so facts will be there only. Then plasma membrane from cell biology is relatively more important as compared to organelles. In organelles, out of the organelles, what is more important is ER and Golgi. Okay, like for every exam they are important, here also the same pattern goes. Then comes molecular biology. Molecular biology is very important for BARC. Will ecology, evolution, development, biology be important? Yes, they are important, but ecology, evolution basically deal it from Pathfinder. I'll mention it later also. And development biology is as such, whatever you read for your CSIR, read it for BARC also. Not more important than molecular and this plant physiology, but yes, they play a role. Okay, like 10 to 20% they play a role. Then I qualified the BARC last year but couldn't qualify interview biosciences. That's great that you qualified last year, like the written exam, but if you are eligible this time also, you know how to face the interview, like you have the experience, utilize that this time and be free of pressure, I guess. That always helps. Like go there if you you do not care, na? And you'll be on your maximum potential, so release the pressure. I think for interview that helps. Then comes cell division and cell cycle. For that, CDK and cyclins are important. Microbial physiology, I think I mentioned in my last live session also that it is important. Like microbial physiology, numericals always come from this topic. Growth questions, growth curve, they are important. Then comes the unit fundamental process. Ma'am, now you're in lab. Yes, I am. Yes, I am in lab. So fundamental processes, replication, transcription, translation and expression of gene, which is a favorite of any molecular biologist. So BARC is also going to ask that. Direct question comes from splicing and RNA editing. Please focus on that. I think all of you who are giving DBT exam will be having some advantage that you'll remember some of the stuffs clearly before going to the exam. Then comes cell communication and signaling, important pathways wise. Then again direct questions are gonna come. So it's theoretical again. So cell biology, I say, is a boon for you guys. Immunology,
See, I read immunology only superficially. So if you know it in depth, then only go and revise it. Otherwise, look for the superficial terms like MHC1, MHC2, antigen presenting cells. What is tolerance, self tolerance? Okay, read these stuffs only. If you do not know, please don't touch any unit from any authentic book last time. Start preparing for interview. I do not deny from that fact, but for your written exam, please keep in mind that you need to read things again and again. Therefore, the concepts will be less crisp, will be more useful to you. Then comes development biology. Read entirely. Facts will be there only, like cortical granule reaction, then M type, CDR type cells, slightly towards morphogenetic movements. And then also there is an advantage that you can study plant development. Plant development will be there. There will be questions from the, now I can't say there will be questions, there were questions from this embryo type, excuse me, like the sequence of embryos. Okay, so globular, heart shaped and torpedo embryos, that you know, I guess. Plant physio, again very important. I always say molecular biology, plant physiology, cell biology, biochemistry, they are very important units for any exam. Pathways of C3 cycle, C4 cycle, what are the energetics, dark and light reaction, hormones, secondary metabolites. I remember questions from Rubisco. So read Rubisco thoroughly, like what are the regulators, what will be the effect, what will be the difference of, oxygen, what will be the difference when it binds to oxygen rather than carbon dioxide. That is which cycle? C2 cycle. Okay, you know it better. Animal physiology. See, I am from botany background, so I never touched animal physiology more than like electrocardiogram or basically the endocrine part. Endocrine, reproductive biology, little bit of cardiac cycle and all, I read them only. If you are from zoology background, read it, but not very in-depth question comes from animal physiology. But if you are not from this background and have not touched this unit, then rather go for plant, much better. Okay, so the other thing is classical genetics. Classical genetics, read entirely. Epistasis, what are the different ratios of these interactions. Numericals you have to practice because 1 to 2 numerical is gonna come. From linkage map, want to use base pair while measuring the length, and when to use centimorgan. Tetrad analysis, again questions gonna come. Okay, so numericals must be practiced from this unit. And then extra chromosomal inheritance, again an advantage that you know it from like your 12th class, what is this phenomena, but theoretical question only, because you know what happens to the cross ratio when we make it reciprocal, like we swap between the male and the female. Microbial genetics, again very important. Microbiology is important, but then again from Pathfinder itself. Okay, diversity of life forms, please go through it, like I think you remember. So 2 to 3 questions will come from diversity of life form, much, or it will be more inclined towards theoretical questions in your written exam. Okay, so read diversity. Ecology, Pathfinder is enough. Evolution, Pathfinder is enough. RNK selection, little bit of questions from heterozygous, homozygous in a population, like the percentage of hetero and homo in a population. Applied biology, not very important for BRC, so only 10%. You can skip it if you want to. Methods in biology, again entirely important unit. So whatever is research oriented, it becomes important for BRC exam. I tried to make a roadmap for you guys if you want to follow, if you resonate with my energy, because I made it thinking that I am in your place. Okay, so if you do not, please don't follow this. Okay, so depends how much toll you can take on yourself. Do not play with your health, that's the warning. Health is everything. Then comes the again tentative date 5 to 12 September, and I thought as if it's gonna take place on 3rd of September, so 2 days you're gonna get for your rest. Then I divided into 4 weeks. First week is from 7th to 13th of August. You have to take 1 day, 1 unit, but then again because of shortage of time you can do 2 units in a day. So for 7th of August, so successively I'll be talking about from 7th to 13th. So on 7th, deal with molecular biology thoroughly, revise it. I assume you are having notes, read from them.
I can send you notes on Quora on email, but then again I think it will be less useful for you because I know where my notes come from. Okay, so the background of questions I know only. Then deal with molecular biology on 7th, 8th plant physiology, 9th of August do genetics and microbial genetics and the questions of microbial genetics. I added microbial genetics to genetic part because microbial is a less time taken than your genetics unit. So then on 10th do cell biology entirely, 11th biochemistry, divide the theoretical and numerical part, like give 2 hours to your numerical part and 4 hours to your theoretical part. Revision means revision, it does not mean you have to read it the entire line again and again, no. You know the bold letters, you know what is important, make a series, make a connection, read them only. Then comes immunology, topics only. As I mentioned, I read only the topics, like the bold headings which are written in your book. And diversity of life forms, I think you have notes, so read from them. And ecology, evolution, pathfinder again on 13th, so I missed it. On 11th deal with biochemistry, 12th immunology and diversity, and 13th ecology and evolution. Now coming to the second week, 14th to 20th of August. On 14th I guess you have your DBT exam, so people are getting the advantage of this exam because they are in touch of their syllabus. Start doing questions this week from 14th to 20th. Just solve your questions. 14th and 15th I guess you'll be able to do DBT questions. Do it guys, don't tell me that it is a strenuous exercise or it will be a toll. You have to do it because I know in the last time you can handle much pressure as compared to the prior time. Like if BRC had given you 6 months, then you would have been lazy. That's how I think. So 16th and 17th do GATE questions, basically life sciences and biotechnology, depends upon your can you upload your notes in Telegram? Yes, I can do that definitely, but I need to get I don't know, time is an issue, but I'll do it. Yes, I'll do it. Okay, fine, I'll do it. So 16th and 17th do GATE questions. 18th and 19th again CSR part B questions. Do only part B questions guys, because there's no need to do part C questions. Your time will be gone and it'll be of no use. I'm not saying that the questions will not be logical or analytical in the exam, but basically if you remember this stuff, you'll be able to apply it. 20th, on 20th of August, if you have that book of Pathfinder for Master's entrance, try to solve this only for the important units. Like which units? Molecular biology, plant physiology, genetics, microbial genetics, cell bio and biochem. Do these units questions from Pathfinder Master's book. Okay, so if you can't do them completely, just do how many, like 6 units are there, to 200 questions from each unit, so you'll be doing 1200 questions 1200 questions. So that is good enough to as a good exercise for your brain. So questions are done in the second week. Moving to the third week, 21st August to 27 August. Coming to the revision part, this is the week you have to start your revision. Go to the first week, just superimpose everything and start revising whatever you read in those days, 7th to 13th of August. Okay, so revision plus books skimming. Do what I assume you all are having your Pathfinder part 1 and part 2. Take these 6 units and read only the bold lines. Okay, and try to revise, try to remember whatever you've read in your notes or something like that. So book skimming you can do in the third week. All you have to do is to be in touch of whatever you read, and then moving on to the fourth week, much closer to your exam, pressure will be high. Start revision, take a blank paper. Say for example, start with molecular biology, give yourself 1 hour time and write whatever you know about molecular biology, what all the formulas, what all concepts, write in small. Nobody's gonna check you, nobody's gonna give you marks for that. So do it as an exercise for yourself, as a brain training. And then question solving as well as revision. The time you have to manage in the fourth week is critical enough, and you have to remember that you have got this week only, so I think that will help you. Then I try to make timetable for working, non-working people. So working people, I assume you're working from 9 to 5. I know nothing happens like this in reality. You have to make yourself ready from 7 to you'll be in the zone till 8. So 9 to 5 as they say it.
So in evening I think you'll get time from 7 to 12. Devote 5 good hours in reading, in studying only. Put timers, download this Pomodoro app or whichever app is comfortable to you, comfortable for you, and then in morning just read from 6 to 8. So you're giving how many? 7 hours. If you travel, you scan notes. If you travel, then while you study during the night time, what you do is start on your recorder, record whatever you're reading, and whenever you travel, listen to that only. Okay, so that's how you can utilize your time. This is for working people only, and Sunday you'll have full time. You have to devote it. You have to do this for 1 month, and I assume that you can do it because you're gonna get a good job. Then comes to full-time people. Morning devote 4 to 5 hours, 4 hours, and then in afternoon, if you feel sleepy, do questions. Do not sleep. Do not sleep. Okay, you can sleep like for 45 minutes or 1 hour. In the afternoon you can do questions. Then again evening, go back to your concepts and reading, and during night do again questions. Let your subconscious mind practice it. Okay, so yeah, what is the important point is how to handle pressure and how to be motivated. I think it all depends on your need. If you need to qualify this exam, if you need this job, then I don't think motivation is needed, because motivation is garbage. Okay, so I can tell you everything like do this, do that, you'll be getting. So unless and until you decide and you promise yourself that you're gonna stick to the plan, you're gonna do it, nobody can make you do it. Okay, so depends. If you need it, you will be doing it. Then your own, if schedule is so hard, you can make your own schedule. And one more thing, I thought that I can make test series for you guys, but then again it depends, everything depends upon the time I get. I'm not promising anything, so let's see how it all works. If I'll get time, then in the mid of this month, like 15 to 16, I'll be giving you 10 mock test papers, and let's see how I plan out all those things. Till then, I think some of the idea is there. During my time there was no idea, so I have given you some, like if it's 10%, then also I've done my work. So make yourself comfortable, with this schedule I discussed with you. Listen to it again and again, try to process it, and you can make your own syllabus, because everybody has an intuition that this part from my syllabus is important. So you have to just accept the fact that whatever your intuition is right. Okay, start question practicing, which is very important, which is the important aspect for any exam. If you want to do anything, questions is the key. You need to know with whom you're fighting. Okay, so time to go, time to say bye bye. All the best, guys, and I'll be in touch with you all via my posts, via my stories. You can DM me anytime, whatever you want to ask. And I think this time whatever I've told, my part is done. Can we ask all questions to increase age limit? Because age limit for ISRO scientists, you can ask anything. Okay, depends. I got that you're talking about ISRO, so you can ask anything, and if they reply to you, if they tell you that see, what I feel the problem is, nobody tells you while you're graduating, while you're in your post graduation, that this is gonna happen with you. And age is a bar in India, sadly. If eligibility, if you are ruled out because of eligibility, I don't think you should think you're less talented, because there you didn't compete, right? So you can't rule out anything, or you can take any conclusion from that. If you compete, then you win or lose, then only you can say, okay, fine, that was because of me. So you can mail BARC tomorrow regarding this age thing. I don't think anything gonna happen. Okay, so all the best, guys. I'm going to end this session here. Bye. I hope you all will get through this written test, and then we'll discuss the strategy for the interview. Till then, keep studying and be happy, which is more important. Okay.